It hûs, skreaun troch Tjits Beenstra. It hûs. Der lei oer de âlde stêd in bleke skyn. De deis doe't hja werom kaam út it easten. Mar nimmen wachte dêr om har te treasten, it plak te wizen dêr't se wenne hienen. It hûs. Wie dit it hûs? Hja wist it net. Gjin ruten en gjin doarren. Bline eagen. It griisde har temjitte, dizze leagen. It hûs wie no in meunster sûnder hert. Hja woe de oarsprong sykje, al de oaren, de stim fan heit en mem noch ien kear hearre. Mar it bleau deastil, noch stiller as tefoaren. Do bist in Joad, do bist de dea ferklearre. En yn gedachten sjocht se wer de trein. Hiel sêft begjint it bûtendoar te reinen.